hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. E ʻere i te maʻi hūpē, e ʻere atoʻa rā i te maʻi hota, e maʻi peʻehā pūota i parauhia grippe, i te reo o te mau taote nō te pūʻāraʻiraʻa e hiʻopoʻaraʻa ARAS, e riro teie maʻi i te tae mai i te fenua nei. I roto atoʻa i tā tātou nei mau upoʻo parau, e faʻahiti mai tātou i te parau o Clément Pito, e fatu pehe teie taʻata tarai vaʻa, i haʻuti atoʻa na i te teata Taʻata Ora, Clément Pito, tā tātou ia manihini i roto i teie nei veʻa. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, te hōrue iho ā rā, e haʻafaufaʻa mai tātou i te parau o Kiara Gould, inaha e ō atu ʻoia i roto i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao Challenger Series e tupu i te fenua ʻAuteraria. ʻEi ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō tāpati nei, e hiʻo mai tātou i te parau o te ea, inaha ia au te mau haʻapāpūraʻa nō roto mai i te pū ārairaʻa hiʻopoʻaraʻa nō te ea, ʻoia maoti te ARAS, hōʻē maʻi teie e riro i te tae mai i ō tātou nei. E ʻere i te maʻi hota, e ʻere atoʻa rā i te maʻi hūpē, e ʻere atoʻa rā i te maʻi hūpē mai tāʻu i faʻahiti atu nei, e maʻi peʻehā pū rā ʻo tei piʻihia grippe. I teie mahana ʻua parare roa ʻino teie maʻi i te mau fenua nō ʻEuropa, nō reira tē poroʻi nei te mau taote nō te pū ARAS, e ʻia vai ara noa tātou i mua i teie maʻi. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Rarahu Maha'a Cheong e Thomas Chabrol. Mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, ʻa tahi faʻahou ā te fenua Farāni ʻa faʻaruru ai i mua i te ʻūʻanaraʻa o teie maʻi peʻe, i au i te mau taote nō te pū ARAS, i roto noa tau hepetoma e tae mai ai teie maʻi nō te fenua Farāni mai. Pāpū maitaʻi, te taime i ʻEuropa, ʻua purara teie maʻi, ʻua parare teie maʻi, teie maʻi hāpū, e teie tā mātou faʻaineine nei, nō terā mea, e tae mai hoʻi teie maʻi i ʻō nei, nā roto te aha, nā roto i te mau rāveʻa manureva, ʻaore e pahi ānei, e tae mai hoʻi te fā o te taime, te faʻaineineraʻa ia tō tāua huiraʻatira, mua te fāraʻa mai o teie maʻi. I te fenua e piti atoʻa maʻi tei ʻitehia, te maʻi dengue e te maʻi piʻihia coqueluche, i te fare maʻi nō Taʻaone, tē faʻaineine atoʻa ra rātou i mua i te taime ʻa taʻu mai te mau nūmera o te feiā e roʻohia atu i teie maʻi. En fonction de l'arrivée à certains seuils. Ia au i te taime e tae pāpū mai teie maʻi i te fenua nei, e piti rāveʻa tā mātou. I reira atoʻa mātou e tuʻu ai te faʻanahoraʻa nō te ārai e nō te pāruru i te huiraʻatira. Mā te hiʻopoʻa maitaʻi te feiā e tae mai i te fare maʻi e ʻo tei tāpeʻa atoʻahia. Mai te ʻāvaʻe nō Novema e tae atu i te ʻāvaʻe nō ʻEperēra, e faʻataʻahia teie mau pāti ārai, e haʻamanaʻoraʻa noa teie, 11 mau taʻata tei faʻaruʻe mai i muri i te roʻohia atu i teie maʻi, i mua i te reira, teie mai te tahi mau ārairaʻa nō roto mai i te pū ARAS. Pāruru mātāmua, roto teie maʻi, te pātia pāruru ia nā mua, pātia pāruru. Nō reira, mea faufaʻa, mea faufaʻa nō tō tāua nūnaʻa, tei hea ra mau feiā paʻari, tei roʻohia te maʻi teiaha, maʻi teiaha, nō rātou te pātia pāruru, tae noa atu te mau feiā e 60 matahiti haere atu i niʻa, nō rātou tō te feiā te pātia pāruru, mau feiā, mau vahine hapū, mau vahine hapū, e tae noa atu tā tātou mau feiā tei roto te hōʻē maʻi, maʻi e nā hea parau tō, maʻi teiaha. Te reira e tae noa atu tā tātou mau tamariʻi, mea tītauhia e pāruru. E aha faʻahou e tīaʻi atu, mai te peu noa atu tē fīvahia ra ʻoutou, ʻaore rā tē fifi ra ʻoutou i te taime ʻa huti ai te aho, tē paruparu atoʻa ra i tō ʻoutou tino, ʻa tuʻu i tō ʻoutou pāruru vaha, horoi maitaʻi i tō ʻoutou rima, e ʻa tāpapa atu i te taote nō te pāruru, te feiā e ʻauhaʻati ra ia ʻoutou. Terā, mai Tahiti, e haere roa tātou i Raromataʻi, i Raʻiātea iho ā rā, ʻa haʻamanaʻo noa na tātou. Inanahi nei ʻua tere na te tāʻatiraʻa Te Tama nō te Tairoto e hopu, e mātaʻitaʻi i te pataraʻa huero o te mau toʻa, te mau piahi atoʻa ia nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Uturoa, ʻo tei rave na i teie faʻanahoraʻa, hōʻē pupu tei hopu i te tairoto nō Tumaraʻa, e hōʻē i Taputapuātea, te fā o te pataraʻa ia i te hōhoʻa o teie ueueraʻa huero e haʻapuroro atu ai i niʻa i te tahua natirara. Roni Mufat te mau haʻapāpūraʻa. Hōʻē pupu taʻata i te pae Tumaraʻa, hōʻē i Taputapuātea, ʻo tei tiʻa mai teie poʻipoʻi nō te hiʻopoʻa ʻāmui i te ueueraʻa huero o te mau puʻa piʻihia Politesse Russe. Taime varavara roa, ʻo tei hiʻopoʻa atoʻahia e te mau piahi o te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Uturoa. Teie poʻipoʻi, ʻua haere mai au mā te taʻi te ueueraʻa huero o te puaʻa. E mea nehenehe? E mea nehenehe ia. ʻUa ʻite na ʻoe te ʻohipa i roto i te miti? ʻAita ia, ʻaita rā vau e ʻite te ueueraʻa huero. Hiʻopoʻaraʻa ʻo tei tāviri-roa-hia e teie piha haʻapiʻiraʻa nō te haʻapuroro roa atu i niʻa i te tahua natirara, mā te faʻaʻohipa i te rāveʻa tama nō te tei roto i au te ʻōpuaraʻa firiaʻau. E te faʻanahoraʻa i muri mai, e anihia mātou, e te mau hōhoʻa i patahia mai, ʻa tuʻu i niʻa i tā rātou natirara, ʻoia hoʻi tā rātou natirara tama nō te tei roto, ʻia riro paʻi ia teie mau mea hōhoʻa, teie mau ʻite tā mātou i rave mai, e māʻimiraʻa, e mau hōhoʻa atoʻa e haʻaparare nō te parauraʻa ē, ʻua tupu hoʻi teie nei hueraʻa huero i terā hora, i terā mahana, i te fenua nei. 20 miniti i muri mai, te parau ia o te haʻapataraʻa, noa atu e poʻipoʻi roa te haereraʻa i roto i te miti, ʻaita te mau hoani tātarahapa te mea tā rātou i mātaʻitaʻi. Ah non, là, on était motivés. C'est vrai que, bah, il y avait la jeunesse qui nous poussait parce que le LP avait. ʻAita atu ē, e ʻauʻa atoʻa te mau feiā ʻāpī e te tāʻatiraʻa i haʻamau teie faʻanahoraʻa. ʻAhani ʻaita ra, e ʻite ia mātou, e ʻite i te ʻohipa, e nā niʻa atoʻa hoʻi te huru o te reva, terā rā, ʻua tupu maitaʻi e mea nehenehe mau. On regrette vraiment pas, ouais, non, c'était formidable. C'est un bon spectacle. Formidable, très beau spectacle. Terā hoʻi, tē fifi noa atu ra te mau puaʻa i te raveraʻa a te taʻata e te mahanahanaraʻa o te paraneta, maoti teie ʻōpuaraʻa, ʻua ʻite ai te feiā ʻāpī i taua faʻanahoraʻa ra, e te faufaʻa ʻia pāruruhia te moana. Il faudrait quelque part que les gens. ʻAita atu e poroʻi, mai te peu e rave ʻāmui tātou teie ʻohipa e manuia. Mea maitaʻi roa rā, inaha te ravehia ra. Et on est très content de ça. Faʻanahoraʻa mātāmua roa teie i Raʻiātea e ʻua manuia, ʻo tā te mau piahi atoʻa i faʻahiahia. E mai tāʻu i faʻaara atu nei i roto i tā tātou nei mau upoʻo parau, e faʻahiti mai tātou i te parau o Clément Pito, e taʻata teie ʻo tei ʻitehia i roto i te hiroʻa tumu, e rave rahi mau pehepehe o tāna i fatu, e ʻo tā vetahi mau ʻorometua haʻapiʻi e faʻaʻohipa ra nō tā rātou nei mau piahi. ʻUa rave atoʻa na i te haʻuti teata taʻata ora, e rau noa atu ā mau tiʻaraʻa o tāna i mau mai, ʻo tei tūʻati noa i te reo. E nō te faʻahuʻahuʻa maitaʻi i teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou iā Clément Pito, e fatu pehe teie e metua paripari. Clément, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻOia, ʻia ora na. Tāʻu uiraʻa mātāmua e Clément, ʻua mātau maitaʻihia ʻoe i roto i te oraraʻa o te hiroʻa tumu, terā vaʻa haʻuti atoʻa na ʻoe i te haʻutiraʻa teata taʻata ora, e rau noa atu ā mau tōroʻa, i teie mahana tē pāpaʻi nei ʻoe i te pehepehe, e aha te tumu ʻoe i tae i reira? E, ʻoia, hinaʻaro roa vau e tātara maitaʻi i tōʻu huru, nō hea mai te fānauraʻa mai i teie reo, nō roto mai i te ʻōuma, nō roto mai i te vairaʻa tamariʻi o tōʻu metua vahine. E te taime ʻoia a tō mai ai, te reo ia tāʻu i miti ʻāʻirihia e tōʻu nā metua, e tōʻu mau ʻōpū fētiʻi, e te feiā paʻari o tāʻu i fārerei na, tāʻu i tauaparau, nō roto mai ia rātou teie ʻaravihi, nō roto mai ia rātou te ʻaravihi. Clément, e hia rahiraʻa pehepehe o tā ʻoe i pāpaʻi, tae mai i teie mahana, e aha te mau tumu parau e matara mai i roto i te mau pehepehe? ʻUa rau mau tumu parau, nō niʻa i te māʻa tupu o te fenua, nō roto i te hororaʻa o te tau, nō roto ānei parau o te tārena, nō roto ānei te pō, tārena o te pō, tārena o, ʻua rau huru mau tumu parau tāʻu i pāpaʻi, e mai te mea rā, i roto i terā nā ārea matahiti i pāpaʻihia e au, 40 matahiti tōʻu pāpaʻiraʻa. E ʻua hau paha te 200 pehepehe o tāʻu i pāpaʻi. Clément, ʻa taʻa ʻē noa atu ai te parau o te pehepehe, e aha tō muri mai, e aha te ʻohipa tā ʻoe e manaʻo ra, e pāpaʻi i te hōʻē haʻuti teata taʻata ora, ʻaore rā, e haere roa tāua e pāpaʻi roa i te hōʻē puta, neneʻi atu ai? E te fā iho ā, ʻoia te neneʻiraʻa i te puta, e te haʻapūhararaʻa teie ʻite e vai nei i roto iāʻu, pāpaʻi mā te faʻaturaraʻa i te reo, nō te mea i roto i te reo, tei roto i te hōhonuraʻa o te ʻōuma o taua taʻata ra, parau o te iho o te reo. I roto i te parau o te iho o te reo, tē vai nei te reta, mau reta, haʻapāpū nei ia tātou, te ʻā, nō te mea ʻua rau rāʻau tōna taʻiraʻa, e 40 taʻiraʻa tō te ʻā, tō te ī, tō te ō, tō te ū. E nā roto i teie mau taʻiraʻa, e taʻi mai te nota i roto i te reta. E nā roto i terā mau taʻiraʻa o te reta, hāmani atu ai, fatu atu ai te taʻo, nā te taʻo e faʻatoro ai tō ʻoe manaʻo nō te pāpaʻiraʻa i te hīmene. Clément, e taʻata ʻoe ʻo tei paʻari i roto i te reo, terā, ʻua ʻite hoʻi ia tāua, ʻaita ānei i ʻō nei terā manaʻo i roto iā ʻoe, e tomo i roto i te fare vānaʻa teie mahana? E ʻere au te vānaʻa. Te vānaʻa, nā te huiraʻatira, nā te nūnaʻa e tanota iā ʻoe. E haʻavā iā ʻoe, te paʻari, e te ʻite, e te māramarama e vai ra i roto i te taʻata, i niʻa rā te taʻiraʻa o te reo mā te faʻaturaraʻa te pāpaʻi, te papa reo, e te rau rāʻau o te ʻite e vai ra i roto iā ʻoe, parau ānei nō te nātura, parau ānei nō te fenua, te parau ānei nō tō ʻoe tāʻamuraʻa i te fenua, mai roto mai te ʻōpape, tai moana, te ʻāpoʻo ʻāʻahi, mai te ʻāpoʻo ʻāʻahi, i niʻa i te aʻau, mai te aʻau, te ava, mai te ava, te tairoto, mai te tairoto, te fenua, mai te fenua, e te mouʻa, mai te mouʻa, tōna mau pehepehe i roto i te faʻa, e te mau peho, peho fēʻī ānei, peho meiʻa ānei, peho taru ānei, uru māpē ānei, peho ʻuru ānei. Nā te reira e mau tāpaʻo, mau ʻohipa i fatuhia mai e te mau hui tupuna, e nanea ai te parau o te paripari fenua e tae mai nei i te marae. Clément, tāʻu uiraʻa hopeʻa i teie mahana, e aha tō ʻoe manaʻo i tō tāua reo teie mahana? Maoro aʻenei ʻaita e manaʻo faʻahou. ʻIa haere au i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa, te reo e paʻiʻina rahi nei i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa, ʻaore rā i roto i te mau fare toa, ʻaore rā i roto i te mātete, te reo hoʻi o teie pūtē Farahota. ʻUaʻua maitaʻi. E tāʻu ia e peʻapeʻa nei. Mai roto o te vaha o te mau metua. ʻIa paʻiʻina tō rātou vaha, teie hoʻi reo nō mea mā. ʻAita vau i reira, e ʻere te ʻohipa nāʻu. Tātou rā. Tātou teie e hahi nei, tātou teie e tāiva nei te reo, tātou teie e faʻateʻoteʻo nei i niʻa i tō tātou mouʻa, i niʻa i tō tātou taʻa ʻore, te parau, e faʻateitei nei ia tātou, i niʻa ia te parapara o te reo, ʻo tā teie mau taʻata, tā teie mau tamariʻi, e paraiha noa nei, e rutupaʻa nei te parau, mā te taʻa ʻore rā, te hōhonuraʻa mau, te arataʻiraʻa o tō tātou reo. Clément, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa, māuruuru atoʻa rā i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa. ʻAita atu tāʻu e poroʻi iā ʻoe, faʻaitoito ai i roto i tā ʻoe nei tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Terā, ʻua haere mai, vaiiho roa tātou i te parau o te hīroʻa tumu, i teie taime tē ʻiriti ra tātou i tā tātou nei ʻapi tūʻaro. E haʻafaufaʻa mai tātou i te parau o te hōrue, teie iho ā rā tamāhine ia Kiara Gold, ʻo tei ō atoʻa atu i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau māʻona i tataʻu nei nō te haruraʻa ʻaito nō te ao Challenger Series, e tamāhine ʻāpī roa teie, 14 noa matahiti, e te paʻiuma noa ra tōna faito ʻaravihi. I teie mahana tei roto ʻoia i te faʻaineineraʻa, hou ʻa reva atu ai i te fenua ʻAuteraria. Teie mai rā te mau tātararaʻa a Andy Ebb. Tiʻaraʻa piti i te tataʻuraʻa Nissan Super Girl Surf Pro i te ʻoire nō Californie i Marite, ʻoia te māʻona ʻāpī roa aʻe tei tāpae i roto i te mau tuhaʻa hopeʻa o teie tataʻuraʻa. Tiʻaraʻa toru o te Sunset Pro e tiʻaraʻa iva o te Haisi Haleiwa Pro i te fenua Vaihi, nā teie mau nūmera i tūraʻi iāna i te tiʻaraʻa maha o te ānaʻiraʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa QS, matahiti 2024, 2025. Bah, l'année dernière, c'était une très bonne année. Maitaʻi roa te matahiti i maʻiri aʻe nei nōʻu. ʻUa tāpae au i te tiʻaraʻa maha o te tataʻuraʻa QS, e ʻua ō vau i roto i te tataʻuraʻa Challenger Series, ʻua ʻoa roa vau. ʻUa faʻaineine maitaʻi au nō te mau tataʻuraʻa, e ʻere i te mea ʻōhie, rahi tāʻu mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai i te mau tataʻuraʻa nā te ara, tē tere iho ā ra i te fenua Floride. Surtout quand je suis allée en Floride, j'ai beaucoup appris. Nō teie matahiti ʻua tūraʻi ʻo Kiara i tāna mau faʻaineineraʻa, nō te haʻamaitaʻi atu ā tōna faito, nō te tītauraʻa iho ā ia i te mau tiʻaraʻa mātāmua. ʻUa tūraʻi au te roaraʻa o te faʻaheʻeraʻa, faʻarahi atoʻa te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, e te faʻaheʻe atoʻa vau i te paru skate. Je fais du skate. ʻAito tahito i te pae o te ʻiri faʻaheʻe taʻa ʻē, tē ʻāpeʻe pāpū nei te metua tāne ʻo Kiara iāna. I teie mahana, 14 matahiti tōna, e tē tāmau noa ra tōna metua tāne i te faʻaineine iāna, e te ʻōpere i tōna ʻite. Bon, elle a toujours eu cette motivation et ʻUa vai noa iho ā tōna ʻanaʻanatae mai te haʻamataraʻa, e teie nei ʻua pāpū iāna e faʻaori haere te hōrue iāna. Nā te ara au voyage et E ʻua au roa ʻoia ʻua pūai faʻahou ā tōna ʻanaʻanatae nō te faʻaheʻe i te mau ʻare ʻāpī, fārerei i te mau taʻata e huma i te mau fenua ʻāpī, terā te faʻaʻanaʻanatae nei iāna. Les rencontres et elle est motivée. Te fā a Kiara nō teie matahiti, maoti rā, te tiʻaraʻa mātāmua o te tataʻuraʻa QS tuhaʻa fenua Tahiti e Vaihi, e i te ʻāvaʻe tiunu, e tataʻu ʻoia i te tuhaʻa mātāmua o te mau tītiʻaraʻa Challenger Series i te fenua Auteraria. ʻA tīaʻi noa atu te reira, tē tāmarū nei iāna i pihaʻi iho i tōna ʻutuāfare. Terā, i te pae noa ā tātou o te tūʻaro, e hiʻo mai tātou i te mau tataʻuraʻa rarahi o tei tupu nei i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma nei, mai te faʻatītīʻāhemoraʻa, te tataʻuraʻa padel, ʻoia te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te patu, te Hyrox, tae noa atu i te tāputo tāpōnē. Tē vai ra te mau pūʻohuraʻa a Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Oriano Tefau, Désiré Teivao e Andy Ebb. E inanahi ra ʻua tupu te hororaʻa nō te tītau i te tiʻaraʻa ʻaito nō Pōrīnetia i niʻa i te ātea 5 kirometera, 106 tei ʻāmui i roto i teie hororaʻa i tupu i Punaʻauruʻu. Rotopū ia rātou te ʻaito ra Benjamin Zonioti, ā muri mai i te tahi faʻataimeraʻa nāna, ʻua ʻāmui faʻahou mai i roto i te mau tataʻuraʻa. Mai te peu i te haʻamataraʻa iho ā ʻua mau mai ʻōna, ʻāpeʻehia e Damien Trocnet i te tiʻaraʻa mātāmua, i te pae hopeʻa ʻoia i te faʻahemo pāpūraʻa ia Damien. Piti faʻaʻohuraʻa i faʻataʻahia nō te hororaʻa nā roto atoʻa i te ārea tāpihaʻaraʻa nō Punaʻauruʻu, 15 minuti e 55 tetoni tāna ia taiʻo atu i roto i te hororaʻa. 20 tetoni i muri mai ʻo Damien Trocnet ia, e i te tiʻaraʻa toru, haere mai ai ʻo Félix Covillon. ʻĀreʻa nō te mau vahine ʻo Aurélie Stelland tei haru mai i te tiʻaraʻa ʻaito nō Pōrīnetia i te pae o te hororaʻa 5 kirometera i te ātea. E au te tataʻuraʻa Best Food Padel Cup nō teie matahiti tē tupu mai te 20 tae atu i te 26 nō tenuare, ʻua tītau te tāʻatiraʻa AS Phoenix e piti taʻata faʻaineine tae noa atu ia José Solano Junior, māʻona ʻaravihi tei roto i te ʻāpaparaʻa e 60 o te feiā haʻuti roa aʻe i te tāʻiri pōpō padel o te ao nei. Mau ʻaito teie nō te fenua Paniora mai, tei tere atoʻa mai nō te tahi faʻaʻiteʻiteraʻa i te haʻuti padel. Te fā, te faʻafānaʻoraʻa i te feiā mātaʻitaʻi i te tahi mau haʻuti fāito teitei roa, e te faʻaineineraʻa iho ā i te tataʻuraʻa nō teie hepetoma i muri nei. I roto i te haʻuti faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻua haʻuti tāpupu nā taʻata faʻaineine i mua i te ʻaito nō Paniora, e te ʻaito nō Tahiti ia Manoa Devine. I roto i teie haʻutiraʻa ʻua matara mai te pupu José Solano e ʻo Manoa Devine, i niʻa i te taiʻo e toru set e ʻaore. ʻA tae noa atu ai teie mau ʻaito Paniora, e tae atoʻa mai e piti ʻaito nō te fenua Taratoni, nō te ʻāmui atoʻa i roto i teie tataʻuraʻa. Hau i te 80 taʻata tei ruru atu i te hōʻē piha faʻaʻetaʻetaraʻa tino i te fare ʻute nō te ʻāpeʻeraʻa i te hōʻē raveraʻa ʻāpī nō te cross training, piʻihia Hyrox. Raveraʻa teie i haʻamauhia i te matahiti 2017 ra, e teie te pitiraʻa o te taime tō te taʻata faʻaineine ia Natasha Bibole, ʻa faʻatāmatamata roa ai i te feiā i ʻāmui mai nō te fenua. I au teie raveraʻa, tītauhia e te taʻata e horo 8 kirometera i te ātea, mā te faʻaea i te mau kirometera atoʻa nō te rave i te tahi tuhaʻa faʻaʻetaʻetaraʻa tino taʻa ʻē. Te vāhi taʻa ʻē i te CrossFit, ʻa mātauhia e te taʻata, ʻaita e tītauhia te tahi ʻaravihi taʻa ʻē nō te rave i te mau tuhaʻa faʻaʻetaʻetaraʻa tino, mea ʻōhie aʻe. Te fā, faʻafānaʻo i teie tūʻaru i te rahiraʻa. E inanahi rā ʻua faʻatupu-atoʻa-hia te ʻōroʻa Kagami Biraki i te tahua tāpitoraʻa tāpōnē nō Fatauʻa. Faʻanahoraʻa teie i haʻamauhia i te matahiti 1884 ra i te fenua Tāpōnē, nō te faʻahaʻamanaʻo i te ʻāʻamu nō teie tāpito. I te fenua nei ʻua ʻāmui atoʻa vetahi o tō tātou mau māʻona, inaha te feiā noa e hatua ʻereʻere tā rātou te fāriʻi e ʻāpeʻe i teie ʻōroʻa. ʻŌroʻa atoʻa nō te faʻahanahana i te mau māʻona e ʻua naʻe ia rātou i te fāito hatua ʻereʻere e hau atu ā, teie ia piʻiraʻa Dan ia parauhia. Rotopū ia rātou Aroma Amaru e ʻa tahi nei ā roaʻa i te hatua ʻereʻere, Julien Martel e ʻua roaʻa mai te fāito Dan mātāmua, tae noa atu ia Laetitia Woolmet e ʻo Teiva Guillon, te faito troisième dan tei roaʻa mai ia rāua. I teie hepetoma i muri, ʻo te mau vahine tapito Tāpōnē anaʻe ia tei faʻahanahanahia i taua noa piha tapitoraʻa nō Fatauʻa. Terā, hoa here mā, nā teie atoʻa ia tumu parau e faʻahope i teie nei veʻa nō teie pō tāpati nei. Māuruuru ā i te ʻāpeʻeraʻa mai ia Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻata i Meiti tā tātou ia veʻa reo farāni rautihia mai e Davidson Bennett. Ananahi pō i te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī, nā Juliano Tautu e pāina mai i tā tātou nei veʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.